Долгуйа-долгуйа кытта сылдьабын. Саастаах дьоҥҥо үчүгэй баҕайы бырайыак эбит. Манна дьэ оҥостон кэлэн кыттыҥ диэн көрдөһөбүн. Мин тухон эмиэ олоробун. Ону айаннаах сылдьабын таксинна. Ол Астынан бөҕө буолла үчүгэй баҕайы. Бу кыттааччыларбын кытта наһаа доҕордоһон, үчүгэй баҕайытык сылдьабыт, үчүгэй баҕайы туох араас улуустан бары бааллар. Бары баҕалаах баҕайы ыллыыллар, туойаллар. Бары үөрэ-көтө оннук сылдьабыт. Проект бүттэҕинэ туох былааннааххыный? Проект бүттэҕинэ туох былааннаах буолуой? Ото сайыҥҥы ыһыахтарбыт диэн иҥиннэрбит диэн, фестивальбыт диэн, били фестиваль кэлэн кэлээри турар диэн. Онно иһин бии кыттарбыт буолуо. Аха, уонна туохха ыһыахтарга кыттарбыт буолуо. Уонна оттон бары кыттааччыларбар тугу ситиһиини баҕарабын. Уонна Сахам сирин дьонноругар бары дьолу-соргуну, сэрии бүттүн, эйэ буоллун, ыраас халлаан турдун, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Дьоллоох буолуохайын.